Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym materiale wideo dotyczącym pamięci RAM w formacie SO-DIMM, czyli do laptopów w standardzie DDR4. Dzisiaj ląduje na kanale Crucial czy Crucial, znany producent pamięci Flash, SSD, jak również pamięci operacyjnej, której gdzieś będziecie mieli linka do ostatniego testu G-Skilla na kanale, jeżeli ktoś nie widział filmu. Dzisiaj jednak zajmiemy się amerykańskim producentem Crucial i dwie kości pamięci po 16 GB, jedna każda, czyli łącznie zestaw 32 GB pamięci RAM do laptopów. Testować będziemy oczywiście na moim Legionie, Lenovo Legion 5, który oficjalnie wspiera 32 GB pamięci RAM maksymalnie. Wielu ludziom udaje się również zainstalować 64 GB skutecznie, natomiast mnie w zupełności powinno wystarczyć 32 GB, więc dzisiaj tą pamięć przetestujemy. Tutaj gdzieś będziecie mieli u góry linka do poprzedniego testu pamięci G-Skill DDR4 SO-DIMM, zestaw 64 GB pamięci. Jeżeli ktoś nie widział tego filmu, powinien on działać w Legionie, chociaż oficjalnie Legion wspiera tylko 32 GB pamięci, przynajmniej przy takich pojemnościach, taką pojemność testował Lenovo. Natomiast wielu użytkowników zgłasza, że działa im 64 GB. Ten zestaw był teoretycznie kompatybilny, w praktyce być może wina tego jednego, słuchajcie, egzemplarza uszkodzonego, więc dzisiaj nieco mniejszy zestaw szansę dostaje Crucial. G-Skill wrócił do sklepu, a dzisiaj testujemy 32 GB, które no już w tym momencie nawet oficjalnie, czy przez Lenovo, czy też przez Cruciala, w tym modelu Lenovo Legion 5 z 2021 roku są oficjalnie wspierane. A więc nie przedłużając, przejdźmy do materiału. Opakowanie, w jakim Crucial dostarcza pamięci, nie jest zbyt ekologiczne, to jest po prostu plastikowy blister, nie jest nawet oplombowany niczym. Mamy informację, że jest to 16 GB pamięci do laptopa, do notebooka DDR4 3200 MHz SO-DIMM o opóźnieniach CL22 i napięciu 1,2 V, to bardzo istotne. Są to pamięci, które powinny ruszyć na 3200 bez żadnych profili XML, tylko na JEDEC-u, czyli na tych standardowych ustawieniach fabrycznych, jakby standardowych, ustandaryzowanych, że tak to określę, które mówią, że bez żadnych dodatkowych parametrów pamięć przy napięciu 1,2 V i na 3200 MHz ma w laptopie działać. Tu jest dokładne oznaczenie kodowe tej pamięci. Później przyjrzymy się, czy są to double rank, czy single rank, czyli podwójnej rangi, czy pojedynczej rangi pamięci. Tak wygląda opakowanie, oznaczenie kodowe. Zresztą mam drugie opakowanie. Ja wziąłem, słuchajcie, niestety dwa osobne zestawy, bo były dużo tańsze niż cały zestaw kit. I tutaj mamy z drugiej strony, słuchajcie, informację, że są wyprodukowane w Meksyku, przepraszam, ale niestety mam, nie wiem, czy to będzie widać, bo niestety mam, słuchajcie, inne serie. Tutaj jest seria taka i niestety z innej serii jest drugi moduł, ale są w tym samym standardzie, ten sam typ, więc liczę na to, że w dual channelu będą jednak działać. Na zbliżeniu mamy tutaj jeden moduł i drugi moduł. Nie wiem, czy to będzie wszystko widać. No i słuchajcie, te pamięci będziemy zaraz testować. Jeszcze może rozpakowanie zestawu.
nie za kości, tylko w ten sposób. Słuchajcie, coś pięknego, jak ta technologia idzie do przodu. Nie wiem, czy jest jakieś oznaczenie, słuchajcie, na tych kościach, czy to będzie widać. Może zwiększymy trochę zoom. No, jakieś chipy są. Tak wyglądają pamięci z bliska po rozpakowaniu. Mamy 8 kości z jednej strony i 8 kości ze strony drugiej. Tutaj będzie na pewno widać oznaczenie kodowe chipów. Producentem pamięci kości jest oczywiście Micron, ale to normalne dla Cruciala oczywiście, czy Cruciala. Mamy łącznie 16 kości na jednej 16-gigabajtowej na jednym 16-gigabajtowym slocie. Jeszcze porównanie, jak wyglądają nowe pamięci i stare. Starych 8 nawet nie, słuchajcie. Stare miały 4 kości pamięci fabryczne, a te mają 8 na jednej stronie i 8 na drugiej. Więc tutaj gęstość pamięci jest zdecydowanie niższa. Jest duża szansa, że będą to dual ranki, czyli 1R8 albo nawet 2R8. Jeżeli chodzi o te pamięci od Cruciala, powinny dać dużego boosta wydajnościowego.